Oy, ta, mas kaya ngeni. Bala mas mekapag-adjust na ku ngeni kesa before. Kasi before, itang e ke masyadung akakasabi reng mems dahil mas matua la. Kasi bala, given na kasing mas bata ku karela, kasi new member ku pa, batch 06 ku. Itang makanta. Itang, syempre, e mu la utusan. Syempre, potang magreklamo la kaya itang makanta. So, ngeni, itang since malapit na ing event, itang titrain ku na ing sarili ku na makapagkay karela, makapag-adjust ketang kay da, situation da. Ampong, syempre, dapat ngeni, autusan ku na la, being the head. Itang makanta. Wait lang. Syempre, mas masanting sana kung mekapagpautakan ku para a-experience ku na kung nanu ing contest mismu. Kasi, nang balamu familiar na ka kung nanu itang kay contest. Yaku kasi nitang high school, given nang taga-SSC ku, syempre, ating balamu grudge and all. Kaya e kami mekakiabe, jamboree mi man. So, mas masanting sana kung mekapagpautakan ku. Pero, e na ku masyadung magsisi, balamu kasi, okay mu. Ngeni naman, makapag-adjust na ku man. Ampong, okay mu naman talaga. Ngening pautakan head na ku, syempre overwhelming kasi ing pautakan balamu ita ing main event da ning aguman. So, ngening head na ku, ang very kay, overwhelming, very rewarding sana kung masanting ing event. Tapos, to, ever since naman, ninu waring e mekaburi na maging pautakan head, di ba? Balamu, siyang ninu namang member keng aguman siguru, metung kareng dreams da, or balamu maging fulfillment man karela itang maging pautakan head. So, ngening pautakan head na ku, balamu gagawan ku ngan para a-prove ku karela na siyang bayu ku pang member, agyu kung makagawa, or agyu kung, balamu makapag-deliver ku, agyu kung a-deliver tang kay, nanu man. Syempre, gusto ku, itang buri ku makiabe ing SSC. Syempre, itang keng pautakan, mainggit ku last year, itang ilang members atin lang pag-cheer, tas yaku ala mang pag-cheer dahil ala ing SSC. Ngeni, sana makiabe la. Ing balak ku sana, since adwa na, dadakal na kaming member SSC, siguru naman, makiabe na la. Ing balak mi, ikami mismu ing munta keta, tas pakisabian mi na la. Ampong explain mi ing side na ning kay, side mi na buri mi syempre atsu la para a-experience da naman. Syempre, ikami, frustration mi, ikaming dating SSC students na buring magpautakan. Itang frustration mi na kay, na magpautakan kami. E mi buring aranasan da reng aliwa. Itang tutuking SSC kay. Ay ita, buri mi sana magpautakan la ngening year. At sana, mituloy ita. Ay ita. Ing Educom ngeni, meg-prepare kaming balamu bayu for pautakan. Muna, itang game, itang timer. Kasi, itang kanung timer, asasabi da kaku, ing history na nita, balamu nang kaluat na, balamu, e na gagana kareng bayung kay computers ngeni. So, sana naman apalitan mi na ngeni. Tapos, kung sinabi na kasi Kuya Arjun na dapat palitan ita, kasi balamu, e na masyadung efficient. Tapos, itang pangadwa, itang game para kareng teachers. Kasi, weakest link itang kay, weakest coach, itang title na. E, Diyos ko, ala na itang weakest link a game. Kumusta naman kung ita pa rin ing gamitan? Balamu, e na masyadung masanting. Kaya, ita, palitan e. So, kung nanu man itang game a ita, dapat munta kayu para abalu yu. Kasi itang pangatlu, itang group dynamics for the kay, for the students. Itang team building, kumbaga. Balamu e na masyadung masanting, balamu e la makapagkay, e masyadung makapag-bonding reng contestants. Tapos, mag-consume yang maragul a time. Tas, balamu, ala namang kwenta retang agagawa da. E naman masyadung alang kwenta, pero e la rin mag-enjoy, balamu mapapilitan la mu. Kaya balak ku sana palitan ya. Tapos, itang last, itang kay, itang intermission na ring members. Kasi, balamu ing pautahan, since event na naman ning aguman ita, dapat balamu atin tamu ring mas, itang ating participation from the mems. E mu itang pag-organize and all. Dapat pa tamu rin ating hidden talents, ating hidden talents kareng aguman. Ita. Being a math major, marakal concepts keng math na pwedeng apply keng aguman. Pero itang siguru pekamabigat, parang peka-related yan, itang limit theorem, which is limit of f of x as x approaches a equals L. Yung L, yun yung value ng limit. Kumbaga, let's take na ing x, yung effort. Tapos, itang a, ita yung goal. Tapos, itang L, ita yung result. Itang result na nita kay pamamie mung effort. Di ba, as x approaches a, balamu kung ing effort mu, mas dadagdagan mu or mag-approach ka itang goal mu, itang values na nita, itang corresponding value na nita, itang result, itang success na nitang result. Kaya ita, so dapat atutunan tamu keng aguman na mamie mas maragul a effort para akwa ta itang goal tamu at mas maging masanting itang result na nitang efforts tamu. Cutting classes, ida. Never heard. Nanu ita, balamu, e ku aware na mag-exist. Cutting classes. As educate, syempre, dapat alang mag-cut classes kareng kay. Balamu ita yung metung kareng responsibilities na ning educ head na i-remind da ring members na alang mag-cut classes, ampo dapat masanting la akakuang grades sa makanta, encourage mu la. Ay, ta. Dapat ma-implement yu itang matino. Dapat alang mag-cut classes. E yu ku tutularan. E ku lulub klase ku minsan. Malandi. Nanu ba yung malandi? Itang kay, lalantong. Itang, kasi i-apply ku la ring malandi kareng lalaki, e keng babai. Kasi balamu keng babai, medyo given na flirty la. E lalaki, mas malandi la talaga. Mas flirty la. Itang kay, itang tipong poporma lang pasimple, makanta. Itang babarug lang pasimple, diyang, itang makanta, itang atin lang crush, tas sabian da keka kami, tas itang makanta. Itang lalandi lang pasimple. Ita yung malanding malandi para keka.